Te lake. Sabra mek o, konatsi chetar pon nangke. La oso na nang lang jo. Nahok kedam dolo tini ta, malom so lapu longki longdun rai lang jo. Dun lang lang thaki ma, hem nang chetar nang ne lang. Risomar si kachitin kok lang mana anta. Lake ko, entong ri pulo bo, ne ningke achar pen cholang chot chot lo ko. Risomar atum ason kali tiko, o sarmar atum ke, asap akan ta do ho. Enthu bino kolongki. Pu mat arloso ta ichak pon nang padam longle, la ichak baki dam te aning thi avung pu. Dak kolongki nang dam mo, ne laso sarpi FM aphan bai am lang ko. Pu mat kesoi let ke un tiko, arju slet me, melo ne ke lasi ne ke FM bata ke-iro le ko. Konatsi adap prang dap prang pi kachetar kachokong longver si ti mati. E hut epor ta hem put ke do delo. Ek kedam nangting nangtheng pongji le ma sala. Kedam ik chon rok nang ne. Risomar tong kachitin kok lang mana anta. Ek kedam nangting nangtum lok mana hi vik dira. Jo la oso na en yo.